Umutekano ngo wifashe neza mu gihugu cose, bivugwa n'umushikiranganji wo kwivuna abansi no kubungabunga abahoze ku rugamba, Alain Tribert Mutabazi. Ni mu gihe yariko ashira ahabona ivyaranguwe n'ubwo bushikiranganji muri aya mezi 3 arangiye y'umwaka w'2020 ushira umwaka w'2021. Mu bijanye rero no kwivuna abansi hamwe no gucungera umutekano, ubushikiranganji bwo kwivuna abansi no kubungabunga abahoze ku rugamba bwaritanze butiziganya kugira ngo bugarukane kandi bwongere bukomeze umutekano haba ku mbibe canke hagati mu gihugu, na cane cane inyuma yaho utugwi tw'inkozi z'ikibi twiraze mu bene gihugu b'inzirakarengane bo mu duce tumwe tumwe tw'igihugu, tukabagirira nabi abandi nabo tukabica mu ntumbero yo kubajuragiza, bakongera bakabatesha gukora imirimo yabo ya misi yose. Uburundi kandi bwarerekanye ko ari igihugu c'intwari kuva aho burungikiye umurwi wa mbere w'abasirikare mu bikorwa byo kugarukana amahoro mu makungu mu mwaka w'2007, kandi n'ubu bukabandanya bubigendera naho hari ikiza ca COVID-19 gihungabanya isi nzima. Ikivyerekana akaba ari irungikwa ry'ikontenja y'Abarundi igira 6 yo muri MINUSCA muri myandagaro k'uyu mwaka mu gihugu ca Repubulika ya Centrafrica. Hambavu y'ivyo, intwazangabo 80 zo mu biro bikuru vy'ikontenja y'Abarundi igira 13 yo muri AMISOM barasozereye ivyirwa bibategurira uwo murimo. Naho ku bijanye n'iterambere muri ubwo bushikiranganji, Alain Tribert Mutabazi avuga ko hakozwe ibitari bike nko kugura amamashine agera kuri 5 yo guhingura amakara afasha mu gukinjika, co kimwe n'imashine ifasha gupima imigera yo mu maraso yaronkejwe ibitaro vy'abasirikare vyo mu Kamenge. Mu ntumbero yo kwikenura mu bikoresho, uburyo butari buke bwarakoreshejwe kandi hitaweho kugenzura neza itangwa ry'amasoko ya leta no kugenzura neza ikurikizwa ry'ishirwa mu ngiro ry'amasezerano y'amasoko. Ibikoresho vyo mu biro, ibikoresho imashini nyabwonko zikenera n'ibikoresho vyo kuzibungabunga vyaraguzwe. Imodoka za gisirikare zaragiye zirasanurwa zongera zirabungabungwa. Imashini 5 zo guhingura amakara bita briquette yifashishwa mu gukinjika ziramaze kugurwa, zikaba ziri mu bubiko bw'igisirikare. Eka mbere n'ibikoresho vyo kubaka inyubakwa izo mashini zizokoresherezwamwo biramaze kugurwa. Igisirikare cihinguriye ayo makara kizokunguka amahera menshi yahora akoreshwa mu kugura ivyo bakoresha mu gukinjika ibifungurwa. Ibitaro vya gisirikare vyo mu Kamenge biherutse kuronka imashine ifasha gusuzuma urugero rw'umugera mu maraso ku barwayi b'imigera. Koperative yo kuziganya, kuguranana no kwiteza imbere ku basirikare Sekademu iheruka kuzuza inyubakwa zayo mu mashami yo mu Kayanza na Rumonge, ndetse inyubakwa y'ishami ryo mu Rumonge ikaba yaratewe iteka yugururwa icese na nyen'icubahiro umukuru w'igihugu cacu mu kwezi kwa Myandagaro. Ibikorwa vyo kubaka icicaro gikuru ca Sekademu navyo bikaba biriko biratera imbere cane. Iyo nzu ikaba yaraheze, hasigaye ibikorwa vyo gusikura gusa. Umushikiranganji akavuga ko bagiye kubandanya ikivi. Mu migambi yindi yimirije kurangurwa hakaba harimwo kubaka ishure ryigisha ivy'ubuganga, Institut Medical.